Tegelikult on elurikkuse säilimine ja ka niitude elurikkuse säilimine oluline meile kõigile. Esiteks, me päris täpselt ei tea, kui hästi inimene saab hakkama ilma selleta, kui meid ümbritseb palju-palju liike. Meie nimelt oleme samamoodi evolutsioneerunud ja arenenud sellises keskkonnas. Ja kui me räägime natuke tehnilisematest terminitest, siis me teame teadlastena, et niidukooslused, elurikkad kooslused üleüldiselt on inimesele olulised nii meie nii-öelda elukeskkonna loomisel, alates viljakast mullast, puhtast õhust, puhtast veest, kuni tegelikult ka selleni, kuidas me ennast tunneme, kui hea on meie tervis, kui hea on meie füüsiline ja vaimne heaolu. Et see kõik on otsapidi päris nähtamatute niitidega seotud meid ümbritseva liigirikkusega. Täna me oleme olukorras, kus me üsna mõtlematult ja üsna ettevaatamatult tegeleme meid ümbritseva elurikkuse hävitamisega. Sageli tahtmatult, sageli tahtlikult, mõtlemata tagajärgedele. See kindlasti ei ole õige, see ei ole jätkusuutlik ja ma arvan, et niidud mängivad siin kohal väga olulist rolli just selles osas, et see on üks osa Eesti, Euroopa, meie kodumaa loodusest, mida me peame endaga koos kandma.